Manipur Police na so lonsin kiba desamgi Maheiroi sang ngasi nungtil Maheiroi sing Amadi kwakaitil gi akoi badalai diba Meira Paibi Ema-Ebel Singna Amuk Hanna Hangdokhre hiramasiga mari leidana desam Bisnupur District Council gi President oina monana fongdokhibada ngarang Manipur Police ki team amana desamgi Maheiroi sang so lonsin kibagi thawong asi yamna lujadaba thawongni Desam haibasi Maheiroi khunai amadi leipak miyam gi damakta yaifanaba leibani Maheiroi loop asina tawriba thabak thorom kaya asi miyam gi damaktani kayarak hanna solon silabasu adumak hangani state asigi governor Ajay Kumar Balla gi makhada chatharakriba thawong sing asi atuba matamda miyamda lale haijagadabani solon sinduna kokomi student front ki thawna bu kaidawnungda namsinduna thambangamloi loisang solon sin ba haibasi miyam gi kholaw namthabani amadi machin men bani haina logani haiki Ngarang asi desamgi Maheiroi songoina leiba office head office asida Manipur police ki amna loser daba thawong ama oina pressure group ama oina leiba student union haibase pressure group ama mani pressure group aje miyam gi damota thabak tawraga pressure group oina lejabani asidai sida miyam gi damota thabak tawriba chhatra sangsthana ama office ama bu solonjilam ba haibase Manipur police ki amna loser daba thawong ama ni haina lojai office samara lolasu ekhoi gi thonadi haloi ekhoi na ngasi tawriba se ekhoi gi leibak sigi damota ni chhatra ibung ipasing bu tumham chabang khongngi tanari ba khoribse ibung ipasing tawribase Ema-Ebel ki damakta ni maidai lebak sigi damakta ni Ema-Ebel sigi damakta ni adubu office chamra lolasu akhoina machalam oiba akhoina chamra khangani mayam gi thabak thoram ibung ipasing sigi mausilaga akhoina chapchana tawgani Arang desam ge office se police kara laaga thonglon salamba thawong ase akoi sagi Meira Paibi mayam na yaningde mase tawbiganu leibak ki chawra chawra ba isu mayam ama leiri sida mai onsan biu kasu leitaba satra ki sangsan se thonglolaga na ko gi panda phanggadab leite government gi leite aduna yari makhai di amu hanna tawbiganu akoi gi leikai gi swagi mayam leiriba akoi beda leiriba ima mayam na desam ge office se thonglon ba khuding gi hangbada akoi gi saruk se oijage